Paling enak. Kalau soal acara sih, kan lo tahu sering baca lebih enak ketimbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan surat-surat yang masuk, ya, surat-surat yang ditujukan kepada Benyamin Show, ya, surat yang berbunyi asal goblek, ya. Untuk itu saya akan bacakan surat-suratnya ini. Kita tepuk tangan dulu ya. Ini surat banyak sekali, tapi satu-satu saya bacakan dulu ya. Barangkali giliran Anda sekarang suratnya saya bacakan. Sarwani, Jalan Pengadegan Raya, RT 004, RW 04, Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei Bang Ben, amprok lagi kita. Biasa Bang Ben, Betawi, amprok Betawi. Jadi nyetel kan Bang? Lo kira apa, sepatu? Aneh punya ganjelannya Bang. Aneh punya temen kerjaannya mabok melulu. Bukannya soalim Bang. Udah sering aneh nasihatin biar dia berhenti teler. Malah ngotot. Dia ngotot sama aneh. Nah menurut Bang Ben, bagaimana tuh enaknya? Apa kita injek aja batang lehernya? Enak aja lo ngomong. Memang lo kirain kecoa main injek aja. Jangan. Lebih baik anak itu kita ajak ngomong baik-baik gitu, ya kan? Nah, kalau masih juga bandel, ya kita ajak makan, kita ajak jalan-jalan, terus kita ajak mampir di Komdak. Kita titipin di sana dah, masa bodoh, ya begitu aja. Hah? Saya mau nanya langsung boleh kagak? Siapa lo? Nama saya Sutoro Teguh Santoso Sasoro Gumpo Jawa Diningrat. Waduh, ada lagi nih. Lu mau nanya apa? Gini Bang Ben, saya mau nanya. Saya punya pacar cakep banget. Cuman giliran apel, saya ngajak temen karena takut sama calon mertua. Lama-lamaan pacar saya jadi marah mulu sama saya Bang Ben. Nggak taunya setelah saya selidiki dia pacaran sama teman saya tuh Bang Ben. Ya. Gimana jalan keluarnya Bang Ben? Ya lu keluarnya sendiri. Pacar lo cakep ya? Gua cakep banget Bang Ben. Ah masa? Nah, kalau Bang Ben lihat bisa demen juga kali. Agak gua sih. Pacar lu mau aja, lu muka lu gelap. Ya betulnya begini ya. Kalau besok-besok kalau mau pacaran, jangan sekali-sekali ajak temen. Begitu akhirnya, ya. Biasanya pagar makan tanaman, lo rasain aja. Hah? Lo duitnya kurang. Kirain apel jalan kaki. Apel pakai apa dong gitu? Bawa kek kerak telur, apel gitu. Ya begitu aja. Lo mau syukur kagak udah. Oke, tepuk tangan.